Don 1000 ahemtun atum aphan longle apatta ronponsi Karbi Anglong Autonomous Council pen kechengsi aphurkimo kapaman. Modi pen humthom helipad pini Assam along nangkesun. Arkoi niphai 26 arni ULFA, NSCN lapen GPRN atum kangkir kepha. Kardom, pini Karbi Anglong Live Prime Time birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong Thoi Inglong ahavar pangrumpet don 1000 ahemtun atum aphan akejoi pen longle apatta ronponsi Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue asaikam pen kechengsi aphurkimo pamanponlo. Kedo kethak adim an ke thirthip nangji pu ajok Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue asaikam ahin pen keduk kelak longle apatta kave atum aphan akejoi pen longle apatta keron padoponlo. Lasonsi pini Sibsagar Jerenga Pathar along India Prime Minister Narendra Modi nangsunsi lakh 2 sose ahemtun atum aphan longle apatta keron tekang asai along pachetongdunsi ladak Karbi Anglong along ta Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong mate Land and Revenue asaikam ahin pen don 1000 ahemtun atum aphan akejoi pen longle apatta ronsi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kechengsi aphurkimo pamanponlo. Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue asaikam kelang chari EM Amarsing Tisso pen kachepahemphu Joysing Doloi Auditorium Hall along kebipon bangso keron amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kejai ke nanglitum ahirjume lapen nangcherap nangchetongdun pen ajok Karbi Anglong Autonomous Council sengdet pen don 1000 ahemtun atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong pen longle apatta kejoi pen keron lahenlo kechengsi aphurkimo pamanponlo. Non longle apatta kacheklemkle atum do-an sitame sai hem aron ateng pen mate form along amen chethapdunlo pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen thang pasaksakse pin pensi longle apatta piponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lamchak chipipon. সহায় সুবিধা কৰাৰ কাৰণে মই আপোনালোকক ধন্যবাদ দিছোঁ। প্ৰিন্সিপাল ছেক্ৰেটাৰীৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ৰেভিনিউ ডিপাৰ্টমেণ্ট আৰু ছেক্ৰেটাৰী অফিচাৰ সহ তেখেতসকলক ধন্যবাদ। Karbi Anglong keseng ahut longle aphai kelong ateng pulote 14,434 square alongle do. Sitame non laso alongle aphai dolang ma avelo ma aputhak klardak pen laso achiklo angbong pachiniponpo puta CEM Ronghang ningjesi Hemprek longle tik Team Karbi Anglong pen monsam pen chesongponbomji. Anparta methang jongjong ale aphan ajahak rat chari kethek kere kachekrong atum rat atum aphan kethan tap kethan phru pen kapamanghu asai klemponpedetji aphanta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kachiningri padopon. দিয়া হ'ল পট্টাটো? আজি 10,000 একেলগে দিয়া হ'ব। হয়। আৰু প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত যিবিলাকে এপ্লাই কৰিছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে আজি বিনামূলীয়া। এইটো কাৰ্বি আংলঙত? ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং মিলি। হয়। কাৰণ নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া আজি শিৱসাগৰৰ আনুষ্ঠানিকভাৱে 2 লাখ মানুহৰ, খিলঞ্জীয়া মানুহক মাটি পট্টা দিয়া। হয়। গতিকে আমি সেইটো কাৰ্যসূচী মিলাই, হয়, আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা পোনপ্ৰথমবাৰ এটা ইতিহাস ৰচনা কৰিছোঁ যে 10,000 মানুহক একেলগে আজি পট্টা দিয়া হ'ল। বিনামূলীয়া পট্টা সমষ্টি গৈ গৈ 1000, 2000 দি আহিছোঁ মোৰ দিনত। কিন্তু আগত চৰকাৰৰ এনেকা যে বিনামূলীয়া পট্টা দিয়া দেখা নাই, নিজৰ মানে অফিচত নোযোৱাকৈ যে ঘৰতে পট্টা পাই যায়, সেইটো কৰা নাই। আমি Chethanponme Karbi Anglong Autonomous Council CEM anghoi kangni abangphu penang an dolo. Lasonsi Land and Revenue Department EM kemantang abangphu atum ta dopiklo. Bonta pini arni keduk kelak bang 1000 Karbi Anglong arat atum aphan longle apatta kejoi pen keronponpo ke non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen Land and Revenue asaikam EM Amarsing Tisso atum henlo kechengsilo. Lapen labangso alongle patta keronpon pen Karbi Anglong Autonomous Council along isi aphurkimo pamanponlo. Patta keron amei along Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi pen danglok EM, MAC atum ta chetongdun. News report, Sarju Kathar, Karbi Anglong Live. Pini Sibsagar District arlo Jerenga Pathar aklam along Prime Minister Narendra Modi rat ameipi kangni. Labangso kangnipon amei along lakh isi ra tokbor isi ra throk alongle patta aphai kangpu. State Assembly election apor kevangbom along rat chari Bharatiya Janata Party asong pen Dispur along puthot chari ajakong kangnipon thulongji aphan dode sangse mei kedeng asai padoponbomlo. Lapu Sibsagar District Jerenga Pathar aklam along Prime Minister Narendra Modi pini rat ameipi kapadopon avaikang along suri suri amuluk atum Modi alamthe karjudun longji aphan chetodunlo. North East alongri angkang Prime Minister Modi Assam alongri kevang along lakh isi ra tokbor isi ra throk dobarim amuluk atum aphan Modi arideng pen Land Allotment Certificate keron padopon. Pinpur me Land Allotment Certificate pini ason kipipon lake Bharat Swadhin longlok pen kechengsi aphong Assam arat si longlo. Arni ke-ong apor pen kepangdak Jati Mati Bheti alamthe Chief Minister Sarbananda Sonowal alamchak ateng pen Sibsagar District Jerenga Pathar ahavar arat aphan isi kapapleng asonsi manlo. Prime Minister Narendra Modi pini Jerenga Pathar aklam rat amei along kaningje ateng ke Assam along BJP sorkar kamonthipon lake sai keklempon amo. Lake ajak keding akengkam aphan. अब इस बार असम के मूल निवासियों के स्वाभिमान और सुरक्षा से जुड़े इतने बड़े आयोजन में मैं आपकी खुशियों में शामिल होने आया हूं। आज असम की हमारी सरकार ने आपके जीवन की बहुत बड़ी चिंता दूर करने का काम किया है। Pinpur me labangso Jerenga Pathar aphurkimo lake Joymoti Kuare atomo ladaksi keplang kephi adimlo. State government kedengpon kadokave lakh ni ra suri ingkoi ra nerkep ra pharo isi ra throkkep alongle patta aphai la ningkan phli pho angbong dengponlo. Laso angbong lakh isi ra tokbor isi ra throk alongle patta Prime Minister Narendra Modi pen ingpuponlo. Labangso alam momo seta Jerenga Pathar Sibsagar aphan monit akai ave along isi chepangthekponpo. Pini amei along Chief Minister Sarbananda Sonowal, Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen chenglok ongdung Minister lapen MP, MLA atum chetongdun. Modi Assam pini nanglele aphrang Digboi along bom kangbop kaphere meme klangpon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Republic Day katalon along kham khedunsi ULFA, NSCN lapen GPRN atum chelang rapet Arkoi niphai 26 arni ajo porphai isi pen porphai 18 an kangkir kephapon. Aningkanvang ason thakthaksi peningkan lethot tame India adet kejokvan apharman rat det ning karong kachepi arni mate Republic Day katalon ponji aphansi chesik chedang ponlo. Sitame laso ning karong kachepi arni ULFA, NSCN lapen GPRN atum chelang rapet kangkir phadun pensi kachekroidunde mate kekham khedun angthek chepaklang ponlo. Pini nelitum Karbi Anglong Live asai hem along ketokjir alo pen alanglitum birta nangkepale ateng ke Arkoi niphai 26 arni ajo porphai isi pen porphai 18 an kangkir alamthe pangdak ponsi rat chari asong kalinoi kalangnoi Assam angkangpi arat aphan Republic Day katalon along kachetodundedetji aphansi pachini pon. Kangkir resek kenangsot asai haihui aphan abangke pajok ponlo puta pachetak pon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Theng kacho-endam atum kethekdam longlok Longku arlo kejanglut aha Bedingnar aso aphan Parkup Pahar Range kaparlo Langkhang Sub Beat Forest asaikhi atum apran kapajokdun. Parkup Pahar Range kaparlo Langkhang Sub Beat pen kahelo kilometer sirkep sose Dongpongjuri pu arong along kedamtang Arkoi niphai 22 arni ejon habit ingnar aso Longku along kejanglut ajok forest asor atumsi apran pajokdunlo. Kachinidun ateng ke rong asor atum theng kacho-endam ahutsi bangso ingnar aso aphan Longku arlo along kejanglut theklongsi tongsekot pen forest asaikhi atum aphan pachinisi Langkhang Forest Sub Beat in-charge Ramsing Terang lapen ari sangho atum adim aklong an paledunsi bangso ingnar aso aphan pajokdunlo. Longku arlo kejanglut ajok a-ingnar aso abang penang an areng solo. Aphi thu Kaziranga National Park alongsi thondamkoklo. Lam le ningje thekthe pusitame marat api atum ta aning angthin do. Kesung apor ahut ke ilitumsi pajokdun nangji pu ajok Dongpongjuri arat atum ta bangso a-ingnar aso aphan kapajokdunji aphan kacherap kachedodun thek apot beat asaiphu Ramsing Terang pen kachoro pajirpon. Rongmongve pen Lapsing Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.